La zone des fruits. Ne quitte point encore l'ombre où tu te recueilles. Élabore en secret la sève de tes vers. L'arbre, avant de fleurir, sur cette tige et ses feuilles, par degrés longtemps doit monter dans les airs. Il plonge sous le sol sa racine altérée. Des cieux inférieurs, il s'abreuve son bruit. Mais son jour vient enfin, dans la zone éthérée. Voyez s'ouvrir sa fleur et resplendir son fruit. L'ironie. Tu crains le ridicule, ô jeune homme insensé. Autour de toi regarde, interroge les âges. Partout auprès du beau boite un masque glacé. Il s'est moqué des dieux, des prêtres et des sages. Le juste sur sa croix n'en fut point respecté. Toujours au pied du bien, son rire âpre circule. Le mal seul n'est point ridicule. On s'est raillé de tout, de Satan excepté. Laisse-toi donc railler, jeune homme au divin songe. Crois au bien, en dépit du lâche et du moqueur. Chante, les yeux levés, l'ivresse où tu te plonges. Noble, ne rougis point d'avoir un noble cœur. Berce tes frais pensées au vent de l'harmonie. Et, comme un marbre en fleurs au bruit mélodieux, ouvre tes rêves dans les cieux. Laisse rire à tes pieds la boiteuse ironie. Le cap sublime, debout sur tes crêtes ordues, j'aime voir à tes pieds les vagues éperdues, se briser, inondant ton granit éternel, d'une fumante écume où flotte l'arc-en-ciel. Souvent, comme les troupeaux de sauvages cavales, je les vois, secouant leur crinière rivale, franchir tes blocs d'airain dans leur bond orageux, sur le sol immergé rouler leurs flancs neigeux, puis s'enfuir, laisser aux grèves de leur plage la perle et les coraux, l'ambre et les coquillages, les vierges, les enfants, douce postérité, vont glanant le trésor par l'abîme apporté. Ô poète, cœur jeune, esprit trempé de flamme, tes passions ainsi le flot gronde dans ton âme, mais que ta lèvre chante, et tu verras, charmé, vers les mers de l'oubli rouler le flot calmé, puis s'éteindre laisser après soi sur les sables d'impérissables vers, des chants impérissables. La tempête, rompu le gouvernail, l'équipage en rumeur, au bruit des éléments va mêlant ses clameurs. La voile est en lambeaux, la mer est déchaînée, câbles et mâts brisés sur la vague acharnée, flotte, la pompe joue, on entend par moments, dans les flancs du vaisseau d'horribles craquements. L'air rugit, l'albatros au grand vol circulaire, plane seul et des vents bravent encore la colère. Présage affreux, là-bas, comme un dernier espoir. L'astre plonge et s'éteint sanglant dans le flot noir. Et l'ouragan triomphe. Et voyez, menaçante, une forme du sein de la houle puissante apparaît. C'est la mort. Sur les crêtes de l'eau, elle marche visible et va droit au vaisseau. Des cris, des pleurs, ceux-ci que l'épouvante enivre, roulent pâmés dans l'onde, et l'onde les délivre. Là, c'est un groupe ami plongé dans ses adieux.
Celui-ci prit et tombe en regardant les cieux. Quel est ce passager calme sous la tempête? Que fait-il à l'écart quand sa tombe s'apprête? Il regarde, il écoute, il rêve. Heureux celui qui peut rêver à l'heure où tout sombre sous lui, mais plus heureux qui peut, des pleurs dans la paupière, embrasser un ami, dire adieu sa prière. La mer calme, le vent des nuits, flottant sur ta nappe sereine, enfle ton onde, ô mer, de sa plus molle haleine. Comme un sein virginal que berce un rêve pur, belle et calme, tu dors dans ta couche d'azur. La lune épanche au loin sa lumière tranquille, la voile pend au mât, la vergue est immobile. Le vaisseau d'or cloué sur sa quille de fer, l'étoile de Vénus se mire au flot amer. Ô mer, un monstre étrange habite sous ton onde. Il s'y replie et dort tant que l'aquilon gronde. Lorsque le ciel est pur et brille dans tes eaux, le polype y déroule au soleil ses anneaux. Ô poète, en ton sein est une hydre glacée. Elle y dort quand ton cœur lutte avec ta pensée. Lorsque ton âme est calme et brille sous tes pleurs, l'hydre des souvenirs sort de ses profondeurs. Les Danaïdes. Nous n'aimons plus. Où donc à cet âge vanté, quand des fleurs nous gagnaient le cœur de la beauté, quand le nid d'un oiseau, des fruits, le lait des chèvres, faisait baisser les yeux et sourire les lèvres. Les blancs ramiers alors servaient de messagers. Mais, ô ramiers, aucun, les temps vous ont changé. Les hommes sont grossiers, les femmes sont vénales. On préfère au bonheur les voluptés banales. L'une veut ton amour, l'autre veut plus encore. Celle-ci veut des vers, toutes veulent de l'or. Dans votre âme sans fond, en vain, ô Danaïde, j'ai tout jeté, mon cœur, méchant, mais donc candide. Aujourd'hui, comme vous, je veux d'un sort meilleur. De fou, je deviens sage, et de tendre, railleur. Et bien que j'aime encore l'éclat des noires tresses, un corps souple, des yeux humides caresses, aujourd'hui, palpitant sous un regard vainqueur, je vous puis tout donner, tout. Acceptez mon cœur. Le chasseur, c'est un jeune chasseur, tout le jour, hors d'haleine, farouche. Il a bravé les flammes de l'été. Près de la source, enfin, sombre, il s'est arrêté. Ses regards inquiets interrogent la plaine. Seul, par les prés fleuris, le cordeau se promène. Ô bois, dit-il, jadis mes plus chers amours, je veux la voir avant de vous fuir pour toujours. La voir sans être vue. Soudain, sur l'autre rive, au galop du coursier, la chasseresse arrive, fière comme Diane, agresse dans ses atours.
À la route, ses yeux sondent les verts des tours. Qui donc la suit? Craint-elle un témoin invisible? Le cours d'eau par les prés coule clair et paisible. Et le chasseur tressaille. Une arme est dans sa main. Il tourne autour de lui des regards de calme. Il couve à l'horizon sa haine la plus chère. Sa lèvre plie nerveuse sourit amèrement. Oh, solitude, oh bois, sérénité, lumière. Le cours d'eau par les prés coule paisiblement. Il s'éloigne. Il veut fuir à jamais ce rivage. Mais sur la route, il voit s'élever un nuage. Et son arme s'abaisse. Un œil jaloux et sûr ajuste. Le cours d'eau coule, l'Orient est pur. Un radieux silence assoupit le feuillage. Tout à coup, sous le ciel, un éclair a couru. Plus de nuages au loin. Personne n'a paru. Le secret. Tu veux lire en mes yeux, simplicité funeste, quel secret douloureux je porte au fond du cœur? Soit ma sincérité, le seul bien qui me reste, contre moi-même, enfant, armera ta candeur. Mortes sont les vertus de mes vertes années, dans leur sève j'ai vu mes espoirs se flétrir. Et son jardin brûla mes fraîches destinées, et mon cœur s'est fermé pour ne se plus rouvrir. Pur et suave enfant, sœur des grâces décentes, nous sommes point élevés sur un sol dévasté. Dois-je, débris stériles aux tristesses croissantes, mêler ton rêve en fleurs à mon aridité? Ma tendresse au bonheur ne te saurait conduire. Même en tes yeux l'amour me sourirait trop tard. Fait pour aimer, mon cœur est trop pour séduire. D'un bien qu'il ne peut rendre, il ne veut point sa part. À toi mon dévouement, ta belle âme en est digne. Un seul je veux porter le poids des jours derniers. À quelque noble arbuste enlace, aux jeunes vignes, ta tête virginale aux rêves printaniers. Ta place est au soleil, moi, la mienne est dans l'ombre. Fleurie dans la lumière, âme aux espoirs si beaux. J'appartiens au passé, laisse le cyprès sombre ombrager de son deuil la pierre des tombeaux. L'oiseau nocturne, comme l'oiseau des nuits aux yeux lourds et funèbres, le mâle veille dans les ténèbres. C'est là qu'il tend son piège et grandit son pouvoir. L'innocence et le jour offusquent sa paupière. Cache-toi donc dans tes lumières, et l'infernal oiseau ne te saura point voir. L'arbre à gomme, déchiré par le fer, arbre au noble feuillage, à l'homme dont la main te mutile et outrage, tu n'en verses pas moins ton ombre et ton trésor. Le flanc tout sillonné de profondes morsures, par la lèvre béante où saignent tes blessures, ta sève coule en larmes d'or. Poète, fin ici,
sur la tourbe stupide, dont l'aveugle fureur t'insulte et te lapide, te vengeant bienfait du lâche et du pervers, dans l'angoisse ineffable où ton cœur se déchire, laisse, ô consolateur, laisse dans ton martyre couler le baume de tes vers. Chanson de juin. La rose fraîche et vermeille ouvre son cœur à l'abeille. La blonde fille du ciel, buvant son âme odorante, sur la fleur s'endort mourante, ivre d'arôme et de miel. Cette rose, c'est ta bouche. Ah, bienheureuse la mouche, pour qui la fleur doit s'ouvrir. Qui du miel dont tu me sèvres, un jour, pourra sur tes lèvres boire l'ivresse et mourir. Les deux corbeaux. Un jour morne et blafard s'éteignait dans la nuit. À l'horizon brumeux grondait le flot des mers. Des arbres dépouillaient la flèche aride et nue. Squelette au noir profil se dressait dans les airs. Sur la grève lugubre où rampait la lumière, j'entendis se parler deux corbeaux. L'un à l'autre disait: où dînons-nous, mon frère? L'espace est nu, la neige a durci les tombeaux. Et l'autre, un chevalier immobile et sans armes, frais égorgé, la bague gisant pour toujours. Nul ne sait qui il est là, nul, excepté sa dame, son faucon et son chien, ses uniques amours. Le faucon dans le ciel poursuit l'oiseau sauvage. Par la plaine, le chien chasse joyeusement. La dame endort au bras d'un autre son veuvage. De sa chair, nous pouvons dîner tranquillement. Toi, un ongle tranchant fouille dans sa poitrine. Moi, du bec, je ferai sortir ses grands yeux bleus. Puis de ses cheveux blonds, toison épaisse et fine, arrachons les fils d'or pour notre nid frileux. Sa maison vainement guettera son passage. Ses grands bois au printemps refleuriront en paix. Tout l'oubli, et les vents désolés de la plage, sur ses blancs ossements soufflent seul à jamais. La forêt est coupée. La forêt est coupée. Adieu, noble ramure. Bois sacré que la brise emplissait de murmures. L'oiseau n'a plus son nid sous vos dômes touffus. Le fleuve dans ses eaux ne vous réfléchit plus. Contre l'ardent soleil, plus d'ombre hospitalière. L'herbe abonde où passe sa lâche meurtrière. Vieux amis, leurs grands corps sont couchés à mes pieds. C'est vite un arbre en fleurs, ce tronc massier. Là-bas, sur la montagne aux retraites ombreuses, nos ramiers ont porté leurs plaintes langoureuses. Le joyeux merle a fui, tout se tait. Nulle voix ne redit pour mon cœur la chanson d'autrefois. Brise qui sur mon front jouait avec la feuille, vers silence des bois où l'âme se recueille. Abri mystérieux à mes rêves connus,
Oh, mes premiers amis, qu'êtes-vous devenus? Comme vous, bois sacré, couché dans la poussière, de l'herbe sur mon sein, sous ma tête une pierre. Bientôt je dormirai. Mais, plein des jours passés, qui me rendra les pleurs que sur vous j'ai versés? Qu'importe. Hâtez-vous, fugitifs années. Hâtez-vous, l'heure est vide et mes fleurs sont fanées. Pourquoi, ton beau vivant, survivre ces beaux jours? Mon cœur est le sépulcre où dorment mes amours. Le soldat. On marche au son voilé du tambour. Sur la plaine, le soleil luit. L'oiseau vole au bord du chemin. Oh, que neige son aile. Oh, que la vie est pleine de tristesse. Mon cœur se brise dans mon sein. Au monde, je n'aimais que lui, mon camarade, que lui seul. Et voici qu'on le mène à la mort. Pour l'avoir fusillé et défier la parade. Et c'est nous, pour tirer. Nous qu'a choisi le sort. On arrive. Ses yeux contemplent la lumière de ce soleil de Dieu qui monte dans le ciel. Main d'un bandeau, voici qu'on couvre sa paupière. Dieu clément, donnez-lui le repos éternel. Nous sommes 9 en rang, déjà prêts sous les armes. 8 balles l'ont blessé, la mienne, de douleur, leurs mains tremblaient, leurs yeux visaient mal sous les larmes. La mienne l'a frappé juste au milieu du cœur. Félie la blonde. Bien heureuse cette heure, et bien heureux ce jour, où sous les bouleaux verts, près de la rive humide, mon jeune cœur fut pris à ta beauté timide. Félie la blonde, ô mon amour. Bénis l'heure et le bois, la grotte à l'eau furtive, où les regards baissés devant toi, mon vainqueur, ivre de tes aveux, je me taisais, craintive, pour écouter parler ton cœur. L'oiseau, poète ailé de la saison nouvelle, plus tendre chaque jour, chante au sommet des bois. Tel est plus tendre encore à mon âme et ta voix, blonde fêlée, ma douce belle. Comme une jeune rose au fond de l'églantier, plus suave à chaque heure ouvre sa fleur naissante. Tel en mon sein, pour toi qui l'emplit tout entier, fleurit ma tendresse croissante. Les chauds regards du ciel, les gais soleils d'été, souriant dans l'azur la moisson dorée, sont moins doux à mes yeux que ta tête adorée. Félie la blonde, ô ma beauté. La rapide hirondelle, au loin parsant la nuit, annonce les jours clairs et le printemps fleuri. Mais à mes yeux, combien plus douce est ta venue, toi de mon cœur, l'oiseau chéri. Aux heures du soleil, de miel ivre et de flamme, le papillon s'endort dans le lys argenté. Ma lèvre sur ta lèvre bu la volupté, blonde fêlée, fleur de mon âme. Aux heures du silence et du soir embaumé, quand la rose des nuits ouvre aux zéphyrs sa feuille, ton souffle est plus suave, ô mon doux bien-aimé, que la senteur du chèvrefeuille. Aux largesses du sort, chacun rêve à son tour.
L'un aspire à la gloire et l'autre à la fortune. Mon ciel n'a qu'une étoile, et ma pensée est une. C'est fêlé, appelons d'amour. Que sont les biens du monde et tout l'or de la terre? La mouche au bleu corsage a plus de prix pour moi. Ah, mon bien le plus doux, ma gloire la plus chère, c'est toi, mon bien-aimé. C'est toi. Phyllis la belle, des grands blés verts quand l'alouette montait vibrante dans l'azur. Sur l'herbe où croît la violette, du printemps je buvais l'air pur. Par-dessus les hautes montagnes, regardez l'œil d'or du soleil. Au loin souriaient les campagnes. Tel ton sourire et ton réveil, disais-je, ô ma rebelle, Phyllis la belle. Du fleuve égayant les rivages, les nids chantaient sous les buissons, assis dans les trèfles sauvages. Muet, j'écoutais leurs chansons. Suave et des zéphyrs bercés, la rose ouvrait sa vierge fleur, son front penchait sous la rosée. Telle ta grâce et ta fraîcheur, disais-je, ô ma rebelle, Phyllis la belle. Les ramiers sous l'allée ombreuse se disaient leur félicité. Ivres d'aimer, leur voix heureuse semblait gémir de volupté. Sous ce beau ciel baigné de flammes, par ce doux mois cher à l'amour, puisse ainsi s'amollir ton âme et ta voix gémir à son tour. Disais-je, ô ma rebelle, Phyllis la belle. Les vieux époux, lorsque nos cœurs ont lié connaissance, John, mon ami, votre front était beau, vos noirs cheveux, dans leur jeune abondance, brillaient pareil à l'aile du corbeau. Et maintenant chauve et nu, il se penche, sur nos cheveux les hivers ont passé, et béni soit ce front laissé glacer. John, mon vieil homme, et votre mèche blanche, gai pèlerin comme un toit rassemble. John, mon ami, ma main dans votre main, par tous les temps, sur la colline, ensemble, nous avons fait, heureux, un dur chemin. Et maintenant que le soleil décline, il faut descendre à pas tremblants et lourds. Mais nous irons, mon John, et pour toujours, dormir au pied de la même colline. Un symbole. Le bengali peut dire au rossignol, mon frère, quand l'homme sous son toit le retient prisonnier. Sous les barreaux, sa voix languit, muette et fière. Il ne chante jamais pour son brutal geôlier. Si divine est sa voix, son humeur est sauvage. Trop est son instinct pour subir l'esclavage. Son gosier d'or se tait dans un air infecté. À son chant pur, il faut l'air vierge des savanes, les bois, les monts d'azur, le ciel vaste où tu planes, au soleil, au symbole, aux saintes libertés. Peuple, défiez-vous de ces pauvres natures, vil oiseaux, vil chanteurs aux instincts prosternés, qui, dans l'auge des rois becquetant leur pâture,
gloussent leur verre aux pieds de monstres couronnés. Quand un Tibère abject règne, du vrai poète, sur un sol asservi la voix reste muette. Dans un silence altier s'abrite sa fierté. Seul, couvrant l'écart salé et sa souffrance, s'armant contre le sort d'une sainte espérance, libre, il attend votre heure. Ô muse, ô liberté. L'hymne d'Harmodius. Sous le myrte et les fleurs vous cachiez votre épée. Couple vaillant, le jour où, vengeant la cité d'Athènes, vous avez, sur sa pourpre usurpée, immolant le tyran, fondé la liberté. Non, vous n'êtes point mort. Vos âmes bienheureuses, de la déesse oublieux n'ont point subi l'affront. Vous êtes au pays des ombres valeureuses, près du fier Diomède et d'Achille au pied prompt. Sous la myrte et les fleurs, nous porterons l'épée, en souvenir de vous, ô vengeurs fraternels, dont la main dans le sang d'Hipparque s'est trempée, et de la liberté releva les autels. Votre gloire croîtra d'âge en âge, béni, votre nom survivra, des siècles respectés. Vous avez, ô héros, tué la tyrannie. Vous avez, ô sauveur, fondé la liberté. La flèche et le champ. J'ai décoché dans l'air la flèche à pointe d'or. Elle est allée au loin s'abattre sur la terre. Si rapide elle a fui dans sa course légère, que mon regard n'a pu la suivre en son essor. J'ai soupiré dans l'air un chant fait de tristesse. Bien loin elle est allée s'abattre sur le sol. Est-il donc un regard ailé dans la vitesse? Puis à travers le ciel suivre un chant dans son vol. Longtemps après, j'ai trouvé dans un chêne la flèche à pointe d'or, enfoncée à demi. Et le chant où mon âme a soupiré sa peine, vivant, je l'ai trouvé dans le cœur d'un ami. Rêverie. Dis-moi, ma belle étoile aux ailes de lumière, qui poursuit dans l'azur ton vol mystérieux, où va ta course? Est-il un but à ta carrière? Cloras-tu quelque part tes ailes dans les cieux? Dis-moi, lune pensive, ô pâle voyageuse, cheminant au désert du firmament lacté, dans quelle profondeur obscure ou lumineuse, ô lune, cherches-tu le repos souhaité? Dis-moi, vent fatigué qui va à l'aventure, comme un déshérité sans foyer ni repos, est-il un nid secret au fond de la nature? Est-il un nid pour toi dans l'arbre ou sur les flots? Dis-moi, mer tourmentée au murmure sauvage, qui te plaint la nuit, qui te plaint au soleil, par-delà l'horizon est-il quelque rivage où tu doives trouver ton lit et le sommeil? Et toi, cœur inquiet, plus agité que l'onde, plus errant que la brise et qu'un rien fait gémir, est-il un lieu béni dans l'un ou l'autre monde où tu puisses